Saudi Arabia were the best supported team at the World Cup in Qatar. Mwumve bakunda cyane umupira w'amaguru muri Arabia Saudite. Arabia Saudite niyo kipe yafanwaga cyane mu gikombe cy'isi muri Qatar. Batsinze Argentine byarangiye ari nayo itwaye igikombe cy'isi cyo muri Qatar. Bari bafite nk'ibihumbi 70 by'abafana muri Qatar. Nahuye na bamwe muri bo basari umupira w'amaguru, batwawe na ruhago, basajijwe na shampiyona y'Ubwongereza. Ubu rero abayobozi ba Arabia Saudite barabirebye, babona uko gukunda iyi sport. Nkeka ko 70% by'abaturage ba Arabia Saudite bari munsi y'imyaka 40. Rero baratekereza bati, aho kugira ngo abandi bantu bajye bakura amafaranga mu buryo abaturage bacu bakundamo siporo n'umupira w'amaguru, mureke abari twe bwacu tubakuramo amafaranga. Mureke nidutume amafaranga arenga imipaka yacu. Dufite shampiyona, tugomba kwigira kinyamwuga, tugomba kuyizanamo abakinnyi beza cyane. Rero ibyo nibyo bagiye bakora. We've got a league. We need to professionalize that league. We need to get better players into that league, and that's what they've been doing. Nibyo koko umupira w'amaguru niyo sport ikunzwe kurusha izindi muri Arabia Saudite. Muri iki gihugu mu mwaka w'1956 nibwo hashyizweho ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu magambo y'impine rizwi nka SAF, bivuga Saudi Arabia Football Federation. Iri mu byo rigenga harimo na shampiyona y'umupira w'amaguru y'icyiciro cya mbere muri Arabia Saudite, Saudi Pro League. Iyi bwa mbere ikinwa byari mu mwaka w'imikino w'1976 n'1977. Kuri ubwo bakinaga mu buryo buzwi nka round